Ágæti leikhúsgestur Björn Steinar Hauksson, vertu hjartanlega velkominn í Þjóðleikhúsið. Vinsamlegast slökktu á farsímanum, þó svo að ljós frá honum trufli ekki aðra gesti. Góða skemmtun. Tíminn og vatnið eftir Stein Steinar. Tíminn er eins og vatnið. Og vatnið er kalt og djúft eins og vitund mín sjálfs. Og tíminn er eins og mynd sem máluð af vatninu og mér til háls. Og tíminn og vatnið renna veglaust til þurðar inn í vitund mín sjálfs. Sólin var hjá mér eins og grannvaxin kona á gulum skóm. Í tvítugu djúpi svaf trú mín og ást eins og tvílitt blóm. Og sólin gekk yfir grunnlaust blómið á gulum skóm. Gagnsæjum vængjum flýgur vatnið tilbaka gegn viðnámi sínu. Hið rauðgula hnoða sem rennur á undan mér fylgir engri átt. Handan blóðþystra vara hins brennandi efnis vex blóm dauðans. Á hotréttum fleti milli hringsins og keilunar vex hið hvíta blóm dauðans. Alda sem brotnar á eirlitum sandi, blær sem þýtur í bláu grasi, blóm sem dó. Ég henti steini í hvítan múrvegg og steinninn hló. Vatn sem rennur rauðan ótt út í hyldjúft haf, í dul þína risti mín dökkbrýnda gleði sinn ókunna upphafstaf. Og sorg mín glitræði á grunnsævi þínu eins og gult raf. Ég var drúpandi höfuð. Ég var dimblátt auga. Ég var hvít hönd. Og líf mitt stóð kyrrt eins og kringlótt smámynt sem reist upp á rönd. Og tíminn hvarf eins og tár sem fellur á hvíta hönd. Himinninn rignir mér gagnsæjum teningum yfir hrapandi jörð. Dagseldur, ljós í kyrrstæðum ótta gegnum engil hraðans eins og gler. Sofa vængbláar hálfnætur í þakskeggi mánans. Koma mannstjörnur, koma stjarnmenn, koma syfjuð vötn. Kemur allt, kemur ekkert gróið bylgjandi maurildum eins og guð. Guð. Þytur óséðra vængja fer rökkvaða sál mín eins og rautt ljós. Í nótt mun ég sofundi sjöstyrndum himni við þið óvæða ós. Meðan rödd þín flýgur upp af runni hins liðna eins og rautt ljós. Net til að veiða vindin. Flýjandi djúpfiski hlaðið glæru ljósi einskis. Sólvængið hringuvötn, búinn holspeglum fjórvíðra drauma. Týnd spor undir kvöldsnjó evans. Net til að veiða vindin. Eins og svefnhimin lagður blismöskvum veiðir guð. Frá vitund minni til vara þinna veglaust haf. En draumur minn glóði í dulkvikri báru meðan djúpið svaf. Og falin sorg mín nær fundi þínum eins og firðblátt haf. Og hvolf þak hamingju minnar úr hvítu ljósi hinnar fjarlægu sorgar fljótsins
og tunglskin hverfleikans tollir við hendur mínar, eins og límkendur vökvi verðandinnar. Og myrkur auga mín sperst í mjúkum hlátri inn í kaldan eld kvöldsins. Eins og blóðjáfnaðir hestar hverfa bláfekstar hugsanir mínar innum baktir eilíðarinnar. Eins og nýskotnir fuglar falla nafnlausir dagar yfir náttstað minn. Eins og naglblá hönd rísin neikvæða játun upp úr nálægð fjarlægðarinnar. Meðan andlit mitt sefur eins og óslokkið kalk í auga fljótsins. Á brennheitt andlit fellur blátt regn hinna blævangiðu daga. Inn í hugans neynd kemur nóttin eins og nafnlaus saga og nekt þess sem tínir nálægð sín sjálfs út í nætur og daga. Sólskinið, stormurinn, hafið. Ég hef gengið í grænum sandinum og grænt sandurinn var allt í kringum mig eins og haf í hafinu. Nei, eins og margvængjaður fugl flýgur hönd mín á brott inn í fjallið. Og hönd mín sökkur eins og sprengja djúftin í fjallið og sprengir fjallið. Í sólkvítu ljósi hinna síðhærðu daga býr svipur þinn. Eins og tálblátt regn sé ég tár þín falli yfir trega minn og fjarlægð þín sefur í faðmi mínum í fyrsta sinn. Undir þá fjalli tímans stóð þögn mín eins og þroskað axl. Ég sá sólskinið koma gangandi eftir grákvítum veginum og hugsun mín gekk til móts við sólskinið og sólskinið teygði ljósgult höfuð sitt yfir vatnsbáðan vegg. Ég sá myrkrið fljú eins og málmgerðan fugl út úr moldbrúnum höndum mínum. Og þögn mín breyttist í þungan samhljóm einskis og alls. Meðan gljásvart myrkrið flaug gullnum vælingjum í gegnum sólskinið. Á sofinn hvarm þinn fellur hvít birta harms míns. Hið veglausa haf læt ég hugminn fljúa til hvarms þíns. Svo að hamingja þín beri hvíta birtu harms míns. Tveir dumbrauðir fiskar í djúpu vatni, dimblár skuggi á hvítum vegg, fjólublátt ský yfir fjallsins egg, yfir sofandi jörð hef ég flutt hinna hvítu fregn og orð mín fjallu í ísblátt vatnið eins og vornætur regn. Í óræk spor þín fjall ímynduð birta míns ullkvíta draums. Ég sá andlit þitt speglast í innhverri bylgju hins öfuga straums. Og svipurðin rann eins og svalkaldur skuggi milli svefs míns og draums. Þögnin rennur eins og rauður sjór yfir rödd mína. Þögnin rennur eins og reiðbrunnið myrkur yfir reynd þína. Þögnin rennur í þreföldum hring, kringum þögn sína. Rennandi vatn, risblár dagur, rallaus nótt. Ég hef búið mér hvílu í hálfluktu auga eilífðarinnar. Eins og furðuleg blóm vaxa fjarlægar veraldir út úr langsvæfum líkama mínum. Ég finn myrkrið hverfast eins og málmkynjað hjól
möndul ljóssins. Ég finn mótspyrnu tímans falla máttvana gegnum mýkt vassins. Meðan eilíðin horfir mínum óræða draumi úr auga sínu.